Jotono no ani channel o lamsogo. Tabuk khe chwng nai nailainai ITI go nirok admission naga muchugwi tongkha hwnkhe nirok apply khai manai. Hwnkhe nirok bahai khe ma khainai, bahai rok bo kisa nai nailainai. Hwnkhe nirok boro boro center o admission na manai ITI ni tma tma post tong, bahai rok no kisa vacancy rok nai nailainai. Hwnkhe ITI ni nirok tabuk khailangkha hwnkhe apply khai manai. Bwswk tarik ni simi wnglang tei last date bwswk tarik jora bo bahai rok kisa nai nailainai. Hwnkhe list of trade available for admission in government ITI is mentioned. Naidi nirok nai nailaidi. ITI ni Indranagar o tongo welder, plumber, stenography and secretarial assistant, hwnkhe COPA, computer operator and programming assistant. Borok 1 year, 1 year mang wngnai hwnkhe, welder o vacancy tongo 15 jona, hwnkhe plumber o tongo 20 jona, stenography o tongo 20 jona. Emo hai khe norok bo naigwi nai manai, video ni description o link manai PDF omono, hwnkhe norok bo check khaigwi nai nai manai, hai khe admission rok na manai. Hwnkhe omo khe women's rokni bagwi Indranagar o ITI, stenography tei secretariat ni go 1 year 60 vacancy tongo bwrwi ni bagwi. Hwnkhe COPA ni go computer operator and programming assistant o tongo khorok, 1 bosor ni bagwi, oro bo 60 jona najaknai. Dressmaking, hwnkhe omo hai rokno nirok bo naigwi nailai manai. Tei Dharmanagar, Dharmanagar o bo COPA ni tongo. Hwnkhe computer operator and programming assistant ni 1 year 60 vacancy Dharmanagar ni. Ebo hai rok khe norok bo nai nai manai. Hwnkhe tei boro boro tong naidi, hini rok bo aste aste khe norok bo nai thang manai. Oro Udaipur rok ni go, Udaipur ni go interior design and decoration bo hai rok ni tongo. Hwnkhe Belonia. Belonia go hwnkhe plumber 40 jona najaknai, COPA, computer operator and programming assistant, oro jaga bo thini bo hai welder rokni 1 year hwnkhe 20 vacancy omo hai rok tongo. Hwnkhe ITI Jotonbari, oro jaga bo computer operator ni tongo, bo hai rok tongo. Hwnkhe ITI Boxanagar, Boxanagar ni go hwnkhe building construction rok, plumber, driver cum mechanic, hwnkhe dressmaking, bo hai rok tongo COPA. Hwnkhe Khumulwng oro jaga joto jagani no tabuk nirok khaiwi na manai. Hwnkhe bahai khe khainai norok hwnkhe, 3 number o porinai hwnkhe naidi, candidate having educational qualification 8 pass, 10 pass from school and board recognized by the Tripura Board of Secondary Education and having attained the age of 14 years ni siming. Online application can take admission in ITI. The minimum qualification required is in respective trade is as per the guideline of National Council for Vocational Training, NCVT. Nirokni 8 pass, 10 pass ni siming qualification wngla hwnkhe ITI ni go admission na manai. Interested candidate meeting the eligibility criteria have to register. Nirok khaigwi na manai, bahai khe khai manai hwnkhe borokni portal o thangwi oro jaga ni video description o link manai, hwnkhe nirokno ang video bo swnamwi rwi rwnai, bahai khe ITI ni admission nanai bo hai rokni online registration khaimani rok process rok phung pura phunugwi rwnai, hwnkhe nirok ani video no choyagwi nailai tongdi, haphano tei kaisa video twi phiro ITI ni admission ni bagwi twi phainai. Hwnkhe aphuru nirok nugwi manai bahai khe admission khainai bo hai rok. Online registration A to Z phunugwi rwi rwnai nirok bahai khe ma khainai. Hwnkhe tabuk khe date rok si buphuru nokni sing cheng bo hai rok si kisa nailaigani ba boni details rok no hwnkhe tei waisa phuru hwnkhe admission ni bagwi online form fill up khaimani phunugwi rwnai. Hwnkhe start of candidate registration nirokni start wnglaha 05 June 2023 ni siming se wnglaha ta. Hwnkhe submission last date boni wngnai 05 06, 5 June ni siming se wnglaha, hwnkhe 30 June jora admission najaknai ta registration khaimanai. Hwnkhe period of verification of original document in nearest government ITI. Nirok online form fill up khaiwi paimani pore nirok ni je center nangmani college ni nirok oro jaga go he select khaimani gono nirok document original twlangwi ma thangnai ta verification khairogani bagwi. Bwswk tarik ma khainai hwnkhe 15 June 2023 ni siming 01 July 2023 jora wngnai. 11 ta ni siming 4 ta jora. Hinkhe nini verification aphuru ma khainai ta, ma khairwnai ta. Hinkhe boni pore khe publication of merit list nokhanai 07/07 July ni, 7 tarik July ni siming chengnai. Aphuru khe nini merit list nokhamani nukjaknai ta. Hinkhe seat allotment for PWD candidate, omo khe seat allotment khe je chakri khai tongnai rokni bagwi, hinkhe bono to nailiya. Hinkhe seat allotment other candidate bono naiwi naikha, hinkhe 15 o nini seat boro jaga go malang bo haino phunugwi rwjaknai 15 July 2023 go. Hinkhe admission of candidate in respective government ITI. Hinkhe nirok admission nagwi manai aphuru 17 July 2023 ni siming 26 July jora admission najaknai. Aphuru khe admission khaima sinai ta nirok je college o nirok merit list nokhala ha, hinkhe nwng omoni tabuk plumber rok phano agwi tong ha, hinkhe omoni go wngla ha, hinkhe nirok aphuru bono admission nama sinai ta. Hinkhe start wngnai, seat allotment second round wngnai hinkhe borok to be notified later hin rojak, hinkhe borokno hinkhe second round tei waisa bophuru koplonai hinkhe bono khe sagwi rwya kho. Tani hwnmale nwng tak plumber o nala ha hinkhe bui baksa plumber o nwng vacancy rok maya rok wngwi tong ha. Nwng bui bele nwng mai paibaijak hinkhe nwng khe maya kho. Nwng plumber o khe na muchuk tong ha hinkhe baksa oro jaga nwng plumber o bui nala ha, bono se bui naliya khe ITI kwch khailiya wng pai rw ha. Hinkhe bo hai rok hinkhe seat rok bukcha wng phila ha hinkhe nwng oro jaga ma phiwi pha ma o bo hai ta. Hinkhe start of the academic season of training classes hinkhe nini class start wngnai 25 September 2023 go hinkhe nini class start wng sinai ta. Hinkhe candidate are advised to nirokni oro jaga o website o na naigwi naimanai. Jephuru nirok nangwi tong ha hinkhe oro jaga ni go ITI ni website o hagwi naimanai. Hinkhe tei boni pore khe ITI ni admission khaiyani thang ha hinkhe oro website o no ma khainai. Nirok ani channel bai jephuru kwrwngwi tonglaidi, hai khe nirok omo hai khe siwi bahai khe form fill up rok khainai bo hai rok bo sinai tei hinkhe nirok ani channel bai jephuru kwrwngwi tonglaidi tei nirokni friends rokno bo share khailaidi, omo hai khe share khaila hinkhe se ang bo teibo bwkha swrangwi video rok tobogwi nirokno phunukani bagwi uansukmung phaio. Hinkhe omo hai khe tei bwkha swrangwi phaio ta. Hinkhe aswk jora twi nang sinai, hinkhe nirok ani channel o jephuru no kwrwngwi choyagwi nailai tongdi. Hinkhe ang tei bwskang rogo omo hai job notification rok tei college ni admission tei form fill up khaikani rok bo omo hai khe khainai bo hai rok bo tobogwi phainai. Hinkhe ani channel bai jephuru kwrwngwi tonglaidi friends song. Hinkhe omo hai khe support khailai tongdi. Jotono no hambai.